thau kumna ma, mei au pi ba, i pana hang se. O Ipa nang bu, na zagi da ma ta, hau ba khang bi. Na ki pun si da, sang ba wai sa nu, na zagi da ma. Pun si rui da ba lam bi, na zeng siu lu. Dor ban da gi hau ra pa pan di, lam lan ba si, o tha ba khang ki, wa ba ku ki, pan bi ma kha da. Ipa nang se na sa khuay o tha khang ni. Na ga chari, o Ipa nang bu, na zagi da ma ta, awa ba khang bi. Ga ki pun si do, sang ba wai sa nu, na zagi da ma, pun si rui da ba lam bi, na zeng siu lu. Pun si rui da ba lam bi, na zeng siu lu. Sei timei hei Father Day the, Father Day nung pu nunc guay ta lungzanc khou ruina salam ti e, nangniw khou ni pu akhat tuang gun tei gayna lungmei sw kan diu. Kumna pu pang khou gaymei khat hei Joshua ni akhat the. Israel nunc guay ta Kanan kandih khou phungc guang datmei ganv khou kamei ruina theiza kani khou khamhmei message swna kamei saloumei hei Joshua suina padeih tuang ruhna pangu khou ai akhatni akai kakhun thu Ringhpouc simrui sw kan di the twna kamei ruina kau kan e. Mi zaeng khou na sei timei hei Joshua ruina sa kanmei tuang lat bam tei kumna pu nunc guay ruina kathouc kathouc tatmei le kazauhna akai tw ni the thow thow cho, kanow ni kanow ni kazauh the, karou na ram the, ai khatni kakai tw tuang the zaeng khou mi khang tei pu nunc guay ruina ai khatni akai thu Ravguangc tuang simrui sw kan di the twna sei timei ding nimei tingmik the. Kumna pu pang khou Ravguangc dana damclou reyliangmei thu Adam ta damclou the. Kapui kapu khou puan pat twna e, Ravguangc ta kasiamhlou tuang, kasiamhloumei pu the, pu akhat the. Kumna Ravguangc dana Evi kanei kanei khou, Eden pikhwan khou ramh guayna tu nuh de, kumna ki kachung namei thing bang the tu nuh mak ge, dingthai tu nuh mak ge salou e. Mei tei tu the. Mei khou kandih pi ram lu khou ta guang the, si guang the, sarap guang the. Zaeng khou pu reyliangmei Ravguangc latpiu mak zaeng khou kandih pi ram lu khou paap twmei guangmei hei mei khou tu the. Mi zaeng khou na kapu, pu akhat ruina tangc khou kamei tuang taanvmei thangc khou tei Cain kanei Abel lungc pat de the. Cain ruina Abel tei dawlui the. Ta Abel thei kamei tang Cain kiktow khou na ta meicdawmei kiktow swna lungc the. Kumna mei tuang kiktow guay hei zaengmei ganv khou Ravguangc dana pilou mak khe. Kaniw guayna tuang taanv duang guay tei zaengmei ganv pilou mak khe. Kalun gaymei twna nunc guay tei tingkauh tuang baanchara nunc, tuang thu Ravguangc nac nunc twna sa e, mi hei Seitaan tuang Baanchara pang tei sa tuang e, lungc malou the. Meic simei peyna lungc pat the. Khouringh khou na nganvna phuang ngam the, kumna zaeng khou na mi tuang kandih hei duidai ni the, twna Ravguangc na latzan pat the. Duidai guang the. Kum khang mi tuang ganv khou tei thow rui na Ravguangc tuang lat hei nking bam bo, Ravguangc le anana bam bo tw the. Ravguangc rui na zaucloumei ganv khou, kamei rui na Noa twmei pu ti hei ariu the. Noa hei ravchaptatmei pu the twna laa the. Noa khou chaeng zauc dam khou tu Ravguangc le piu ni pum mak ni chaeng zauc dam tuang the. Abi Adam khou chaeng zauc the, fail sw the. Tau hei Noa khou duidai guang puni the, dih rui la tho twna sanduak the. Mi tuang sanduak guangmei ganv khou, lat kalat ta piu mak khe, kum ti zaeng khou maansei guay rui na ting riu mak ki, tu kumna duidai guang ni cho twna malou bam khwan e. Kumna Noa thu Ravguangc khou lwm zaeng khou na hi rui the. Hi rui na duidai guang chang the, kummei ganv khou, khouringh khou na ni maansei guay thei ngam the. Kaikhunc ganv ta chatna karing pat e, kanow le kanei, kanei the. Kanow ganv thumh nai, kanow ganv thumh nai ganv ta chatna karinglou the. Mi tuang kiktaw khou tu rui na, kandih khou maansei lungc pat the. Kumna ki, sansimei khat thu, Noa twmei pu hei, pu gaymei the, Ravguangc na damclou, ning mak khwan sini kham khou, kamei rui na duidai guang dam tangmei tei, tingthai punu lingmei ganv khou, drakha peyna linglou the, drakha dui zang bo dat san the. Kanow nei rui na, kapu paliuna zing bam tim thu, meic zak the na phey humlou the. Mansiang the dam ganv khou mi anow nei rui the twna kalung pum the. Kamei thunc kummei phaan khang kalung pum ma, kamei rui na siang tiilou the. Zaeng khou na Noa ta ni Ravguangc rui na kahak makmei siang tei, kamei tiiloumei tuang siang tei Ravguangc na kahak mak khe. Hi ruimei, kamei latpiuna rui the, kumna ki ring the, kumna ki kanow tei kamei rui na sianglou kan tabui zaeng khou rui, zauh zang zaeng khou rui, zaeng khou rui, pu nunc guay zauh zangmei gay mak e twmei kazauh zang kan e tu sa ni mak khou lan sa pat the, Ravguangc na kahak makmei la sa the. Mi zaeng khou na, Ravguangc rui na kahak makmei tuang khalik tei Noa rui na lung the. Ravguangc na kahak mak khe tau hei. Kum khou tu, kakhou kiktaw khou lungc patmei tuang tei, maansei nunc guay tei, mathang mathang lungc pat lana, kaniw guay rui na, duidai guang si ramh sw dat mak khang, tabui bui tingkauh daw khou, twna tingkauh daw the. Mi tuang daw datmei ganv khou ni, kaniw guay ta Ravguangc rui na, kham khou, confuse kaniw lat ta ti, kalalou the, khat khat lat tha dat mak khe, kumna mi tuang tandaw ngam mak khe. Aniu tuang hawmei tuang pari khou ni, tingpung dawmei pari, niwmei kai pari nai, kaniw nraw the. Khouringh khou na, kaguayna tuang, khiu, nai bammei tuang, khou tei kaniw rui na poulouna, kaniw rui na, khiu zaenglou the, kummei ki, kaniw guay rui na, akhat lou taw makmei, khat nai mi tei, kaniw rui lou taw the mak khe. Kum twna, Ravguangc rui na, bammei tuang thiak taanc bam tim thu, aniu tuang riak khou ni, duidaimei pari, aniu rey tuang pari na mak de. Kumna kaniw taanc ngam mak taw kan the. Lat bai baina pat the tau thu, kandih khou, tang ta Babel Tower daw khou na lat bai bai baina kaniw guay ka khat khat lat tha dat mak khe. Mi zaeng khou na, Ravguangc rui na, aniu guay ta, kahawmei tuang thu pu nunc hei, latpiumei, zauczang bam makmei, Ravguangc latpiumei tei kahaw ling the. Kham da khou Abraham ta kamei rui na sa the. Abraham khou, nang rui na, ai rui thauloumei bam thangc, nang rui tanei tu thei, nang kai kaikhunc tei, nang kai kandih tei, kalouna tanei tu thei, ai rui na, nang khou, suaihiam tiilou puni, mi ki a great nation, jati daihmei tii gualou puni, ai rui nang ta suaihiam tiilou puni, ai rui na, nang ta tidailou puni the, suaihiamlou puni, khatni nang ta syang tiilou ta syang phang puni, nang ta suaihiam tiilou ta suaihiam phang puni the, twna salou the. Kumna Abraham latpiuna tat the, mei Kanan tat nzuan the. Tau thu mathang mathang, mei lung the kummei ganv khou, kanang ganv khatna Isak phun mak khwan e. Isak hei Ravguangc rui na tiiloumei na the. Kamei karau pou kei khou rui puanmei na the. Khatna puan bammei tei Ravguangc rui na, mei tuang Isak tei nringh karo, akhang twna sa tim zaeng khou kamei kanow ta nringh kakhang tat the. Thing puan lana kanei tat the, kaniw maansei kanei kan tat the, tat lana kaniw guay rui na, tatmei ganv khou, kanow rui na ram bo tui tui tha la makmei thu, thing ni na ram guayna na the ki, lauziu thumei tu kum khou tu, twna kapu thanmei ganv kapu rui na, Ravguangc rui ram guayna tiilou puni de, twna salou twna tat the. Kum ganv khou kanow hei, ram thay makmei, cham cham ma tat bammei na the, kapu latpiumei the, kapu rui na, ravsau bam khou zi kalou twna kamei zip the. Kamei rui na sum kai di the, twna mak ganv khou, tingkauh baanchara twna, Abraham, Abraham twna kauling kanei ka the. Nang ta thay the, nang bang khou sari siam ta sum kai di tho. Ravguangc na, Ravguangc ta ping e twmei a thay the, twna baanchara rui na kau kai mak thay the. Kathai zam bam ki, lauziu na twna lauziu ta, kamei rui na, ravsau kan the. Mi zaeng khou na, Abraham hei Ravguangc rui na, Ravguangc latpiumei pu the. Brammei pu khat the, Isaac pu the, Ravguangc latpiumei pu the, Isaac ta nganvna swluai khang Ravguangc tuang latpiumei pu the. Kummei zaeng khou na, Ravguangc rui na kakhou suaihiam tiilou puni twna sa bammei tu suaihiam ki tanimei suaihiam the, great nation, jati daihmei swlou puni, suaihiam tiktou swlou puni. Nang ta syang ti the, syang phang puni, khou suaihiam ti the, suaihiam phang puni, tu suaihiam tanimei tiilou e. Mei pu gaymei khat the. Kumna pu akhat rui na kanac ta syangloumei tuang pari tei kalou sa kan the. Tau thu kanac tei Ravguangc rui karoumei katmei ganv khou, Ravguangc rui na kalungning thayna kanac ta swluai mak khou na kata lauziu ti tiilina kan the. Latpiumei Abraham the. Kummei tu ta aniu tu kum khou tau, pu tingmik nunc hei, pu hei, pu sw khang matik cha dai. Bible rui sa e, pu nunc, alau nunc guay ta, Obey your parents. Nang pui pu latpiu o, tu the. Honor your father and mother. Nang pui khatni nang pu ta sakhwang sw o. Aniu nac rui na nang ta ta sakhwang sw nimei tuang lulung khou nang lung bam dai. Aniu nac rui na nang ta ta latpiu nuhmei tuang khalem lung bam dai. Nang zauh zang bo lana kahouclou tu lana bammei tei nang pu nang nang lou khou piu ni na kahou tu how ni da. Zang pu hei ravchap ravriak tamei, Ravguangc ta thaymei pu sw nina de twmei Bible lat the. Aniu Zeliangrong khou pakanmei pari ling nai, maansei ling, maansei de lak khe kummei ki thu zeymei college student akhat rui na, kamei student swna bammei ganv khou, kapu tuang khailiak zang khou kamei pian mak khe, kapu zauh zang bo the, sw pat sw the, kum khou apu le nang apu sw biu mak ge twmei nganv sa kan the. Kumna kanac rui na guang e tu the kakai khou worship sw the, kapu ni kanac ta ping the hei na khamna khou meipu hei kapu ta apu sw biu mak ge sameipu hei officer dai. Akhat rui na lingmei college student akhat nai kapu ta kamei sa e, kumna pu le, na khang syan pu guaymei ta, mphuamei syan pu guay riu, black money, kaha mak ge, thanmei syan pu ro tw sa meipu e. Meipu ni taw tu kum bo, meic daihmei sw da kan the. Zang khou na pu nunc guay rui na, kum khailiak guang ni so. Kanac nunc guay rui se kapu sw ni makmei ta kum nina so. Zang khou pu twmei hei, Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta pingmei, Ravguangc latpiumei pu sw nina de twna aniu rui na sa bammei mi the. John Bruce rui na pu tuang tingmik kasiam bammei, kapui thei kanmei tang kanac ganv swnup tei kapu rui na siam si ri na lou the, maansei si sam swlou the, kum twna pu tingmik sw khou na rang pat tuang the. Kapu suimei khat ta kanac rui na pianna pu tingmik sw khou twna America khou ta khou kan tuang e. Zang khou na Father Day, mi tuang Father Day nunc pu nunc na thay ni mak khat hei, pu khat tuang thau e tw so, pu khat hei kakai kakhun ta protect sw nina de, guide sw nina de. Rui kakui rui na kalam ta gumdinlou kumna, kanac nunc guay ta ramh sw mak khang, giu guang mak khang tina na de. Rui kakui rui na kanac khang ramh gaymei puang khou, rui launa rui na, kakui rui na kalauna khang mphou tiu bam kumna, kanac nunc guay ta ni titu tizaenglou nina de. Daic nimei khat twna to lead. Kaniw guay ta tikak tamei san, sumhmei san tei sanzalou de. Pu thau hei mei, daic nimei the. Kumna, ai home crusade tamei ganv khou, kabam kha khou ai talou e, kapu hei meic daihmei khat e, pei ravkai kum khe zauh zang the. Kapui thu ravkai khou tan tan e, kanac gaanvpu ravkai khou tan tan e. Home crusade guangmei ganv khou kapui rui rau e, kanac pary rau the. Anac rui na kumna sa e, apu thu ata ta abaanc zana ravkai khou zan mak, marammei thu kapui kapu rui kabaanc zana ravkai khou bam, kamei thu ravkai khou zan mak tu kumna sa na, bau la launa kapu zauh zang bau ravkai khou mak e tw thay la mak nga. Kum sa e, kapui rui na mpeyna lungning kabiuna kap e. Meic zaeng khou na pu khat rui na kanac ta sanzalou nimei kin sumhmei san khou sanzalou nina, sumhmei san khou tu sa ravkai ta tu dawlou nina, Bible pou tu dawlou ni, kalum tu dawlou ni, worship sw dawlou ni, pu tuang thau tei hei mei the, sumhmei san salou khang. Meic zaeng khou na aniu tuang kaikhunc khou, kaikhunhmei nunc guay ta kumna sanzalou ni so. Pu khat tuang thau daic nimei thu, kakai kaikhunc ta gaeklou khang, theinuh swnuhmei bam khou kalou khang, Satan bangc khou rui kalou khang, sumhmei san sanzalou khang mei daic nimei khat the. Sem nunc guay rui na Kanan tatmei ganv khou, daic nimei khat rui na, kaniw guay Kanan tat ni khou, Egypt karam khou kaniw guay khang tei salou the, nangniw guay sei ziamang thu, Ravguangc rui na, kana kathuicna khou gaanvmei, nareymei thei puni the. Zaeng khou ni, Sem nunc guay tei sa the, lauziu zei tei thu kamun khou, kapu rui na lauziu tei sin lana, kapu rui na lauziu guang, guang lana zei tei lana, mi tuang zei tei kapu rui na lauziu zei ta kakham pi khou tei teilou the. Mei puan rayna piu rui lana kaniw tu zang the, tu lana kaniw tat khang chamdanna kapu rui na kathou nimei tuang taanv tei kathou tei taanv the. Tingkauh baanchara guangmei kathei, baanchara guangmei guang ngam mak khe, zei ta la thou ta teilou tuang kapu ra. Mei tei thukliam the. Aniu hang mari khou ni, lana, laichat, gaanv makmei guangmei ganv khou, lana guangmei ganv khou, ravpiang guangmei ganv, guang mak khang, guisang daw tho, guisang daw na guisang zei tei kamun katalou the, kummei tei ravpiang guang mak khe twna sa mak khe ne. Guisang tei sw twna sa, mei tuang guisang hei nthanmei guisang tei bi ni makmei. Gui tuang nuh mak ge, gui lui nuh mak ge, bi ni de. Heikummei kumna aniu khou ta nimei tuang taanv ta, kapu rui ta nimei tuang taanv ta mei, dalimei akhat the. Zaeng khou na, pu nunc khat hei, Abraham kumna, Abraham tei Ravguangc na chakhwang swloumei kei tu kum bo. Ravguangc zanc ni Abraham Ravguangc tw kan the. Isaac Ravguangc lat piumei, kapu lat piumei tei Isaac Ravguangc, Jacob Ravguangc tw kanmei tei. Aniu pu nunc hei ravsap rui ri tamei sw ganv khou, aniu Ravguangc, heimei Ravguangc, heimei pu Ravguangc, tw nuh pui tuang de. Kumna, Bumaengh padikmei tuang ravsap, ravriak, tabui khou rui pat ni cho, kapu khou rui pat ni the. Kanac nunc rui na, kapu kaiguangmei ta ping a bammei gaanvsaekc nai e. Zauzaeng bau na guang puni the twna kanac nunc ping a bammei, guang khe the, kakun khou dum a bammei. Gaanvsaekc kai rui na kapu guang puni the, neihlouna, kapu nunc na riuna apu daw guang puni the, guang the, neihlou puni the na, kapu guang the ramh gay tu gay na gaymeilouna. Abung bam dai, alu gay dai bam dai, riumei ganv khou mpeyna, kakhun ta peace nana lumei kakhun, kakhun tuang type kanei nai. Mi zaeng khou na Ravguangc ta thaymei kakhun tei, tan sw zaeng na puni, kanow kanow kakhun bam guay, kaniw guay neihlou zaeng gayna lungc puni the, tw tuang the. Kumna pu tuang thau dalimei twmei ki tingkauh saeng tat khang kaniw ta zaylou nimei kiu, kum ni ni cho. Job tuang pary tei aniu zaeng ganv khou Job hei, Ravguangc rui na kahawmei pu, ka, saeng zaengmei ganv khou, mei perfect sw kanmei pu the. Kumna Job ti hei, kamei hei perfect twna sa e, thuimei pu the. Hei rui na kaneimei rui na upright, lung thanmei pu the. Kathumhmei rui na fear God, Ravguangc ta pingmei pu the. Padeihmei rui na shunned evil, simei tat makmei pu the. Kamei rui na, heikummei gaymei khalik sw bammei ta, Seitaan ta tina thiam the ki thiam bam ngam mak ge. Kumna, kamei rui na tabui tuang taanc bo, kamei hei kanac nunc guay ta tingmik pum, lathuan pum, kalouna Ravguangc khou kalumlou e kaniw ta. Satuan sarimei na bam kani ta kulou o kaniw guay khang swlou the. Kaniw kanac nunc guay ta kamei rui na kadan lana, kalum tan dana sacrifice swna, kaniw guay kalouna rav kalum bammei pu the. Family nunc guayna close, anana bammei pu the kamei hei. Hei kumna kamei rui na sacrifice swna kanac nunc guay, alu nunc guay ta kaguang lana, kalumlouna bammei pu the. Job hei spiritual father, ravsap tamei pu the. Kamei rui na kakhun, kapu swmei ling, ravsap tamei pu na mei, kakhun tuang priest the, kakhun tuang pastor the, kakhun tuang laziu gaymei pu the. Kummei pu ta rui na, Ravguangc tuang taanv taanvmei ganv khou Ravguangc na pian kan the. Mei tuang pary hei saengmei nai kamei, kamei rau la ge, kummei ki thu, kham dat khou, kata thei nuh sw nuhmei bam guay rui, Ravguangc na kalou ta the. Kummei ganv khou kakhou na bammei tuang property ta double, double phang dat kan e, kanac ni gaymei phang dat kan, tiilou dat kan the. Lauziu pha sanei nam khou singkhat pha, singkhat pha padeih phang tiilou dat kan the. Guaykuan singthumh khou na singcharuk tiilou dat kan the. Guaytuam si phat pung twna singkhat tiilou dat kan the. Hei kumna kunem phat pung khou na singkhat tiilou dat khe. Double, double tiilou the. Kumna kanac ganv sanei tiilou dat kan the. Hei kumna alu ganv thumh tiilou dat kan the. Kaniw ganv thumh zanc tei mei gay nunc na, kaniw zanclou nina, Jemima phu bammei na the, hei kumna Kezia phuloumei the, Keren phuloumei, kalun kasa gaymei pui tim zaeng khou na maansei guay kahawna, aniu sei dau, Khristianmei nunc guay na kaniw guay zanc tei phulou bam tuang the. Kumna mi ganv khou tei sa bam khwan e, kaniw guay, Job nac nunc lun kumna, meic baihmei kalun gaymei hei kummei mak ge twna hei ganv khou tei sa bam khwan e. Kumna Job hei tingkum pakhat na sui tang lana, kapanty tang a tang kan the. Kumna, kamei rui na, ravsap ravriak, tamei kaguay zaengmei ganv khou, aniu guay, pu nunc guay, kata luina, nac nunc guay ta kata loumei, kumna thiammei guangmei ganv khou, khaeng samei, Job kumna aniu bam khang, pu nunc tuang thau, dalimei khat re twna kumna, laalou e. Kumna kamei pouc hei, tu kumna bauna, kataw, katak, kathaeng, kanac the, kataw the, katak the, kathaeng, generation padeih nganvna lungclou e twna sa e. Aniu kataw how makmei na gay de. Ti kataw how lana katak nganvna howna, thei kanmei pu the ting, tingsaeng. Kumna Job kumna aniu lung khang ge nai e. Hei kumna Job nac nunc kumna, kalun kasa gaymei pakhou thu ravsap ravriak aniu tat mak ganv khou nac nunc, Ravguangc rui na kasiam swlou puni, swan samei paan tram e, hei kumna nac pou gaymei, nac lu gaymei, Ravguangc na tiilou puni de. Hei kapui, kapu, ravsap tamei nac tuang the. Christian pu nunc guay rui na, tabui sw nina, pu nunc tuang, church tat khang, Kaikhunhmei nunc guay church tang khang namei number one the. Family worship timei kathui kaikhunc khou bam khang, Ravguangc lat pa palana kalum kalulou khang, hei na kaikhunc tuang 10% Ravguangc khang tii pat tan tan khang, mission tuang tang khang akai ta ni ning e twna dinglou khang, kumna Ravguangc tuang syan rui akai sw ni de. Kapaeng pat nuh mak e, heikumhmei guay hei kaikhunc khou ruina, kapu khat ruina priest khat swna, pastor khat swna, kapu ruina evangelist, missionary khat swna, kanow nunc guay kachanloumei tei mi tuang thuknimei thau khat the. Pu tuang thau hei kalam khat sa ta pu khat hei, pu khat sw mani tei kanow na tei the, kanow kai tang thu, kanow kai tuang alu ganv the. Pu khat ruina alu ganv gaymei sw nina re, alu ganv kai than tan nina re, alu ganv kai thau tan nina re, relationship hei kanow kai lana khat le khat ta bam kariu ganv khou, Ravguangc tuang hym tii dalou puni, kandih tuang riak khou ni, rav riak khou ni kalung kalung tei nai puni. Kumna alu ganv thau tei tan nina re, sa bam nuh e, tabui bam nuh e, meicdaimei samei bam nuh de, kapouc kai, hei tu kapouc kai siamrui sw ni the. Pou kai hu dam e thei daplou de, ganv suan sw ni the, sola ban de ban ni the, now sa mak tau na tan ni the, heikumhmei nganvna pu khat tuang thau hei alu ganv thau ni the, hei zaeng khou mi tei aniu thay khang nai e. Kumna Singpaengmeipui, Namgaliu tuang meipui hei Taraloumei nsamei rui na kau e, Pakho. Kamei hei, Pakho hei mpeyna Singpaengmei ta nzian e kanow kai ta. Hei kumna kamei rui na tu kum sa o, kanow lat, thu Ruangc lat ta, akai kakhun rung samei de, ki sa la kai kakhun sa nuh mak ge. Ruangc lat sa ni de, kumna kakai kakhun kanow nunc guay ta kakhun Ruangmei kai kum lung tu, Taralung rung samei, kalung khou guang ka the. Ruangc lat rung sa tuang the. Mi hei gaymei khat tuang thu, alu ganv gaymei tuang, kakai, kanow ta, kapouc kai ta sakhung swna lan ganvna kumna kapouc kai la sa kan tuang e. Mi hei aniu thay khang nai e. Heikumna, alau nunc guay hei tukum nina cho, alau nunc guay hei Ravguangc ta thay nina re twna sa bammei kau, kapui kapu lat piu nina re twna ki tabui phau piu nina cho, aniu obey your parents tw the, npui pu lat piu o tw the, honor your father and mother tw the, nang pui nang pu tei nang sakhung sw o tw the, tabui phau lat piu nina cho, kalou sa kamei Isaac twmei pu hei kapu lat piumei pu the, kapu rui rui kai khang tar khou tat the, kapu rui na kaphay kaban ralouna, ravsau bang khou loumei nganvna kamei piu de, theihmei nganvna kamei piu kanmei pu the, Noah hei kapu lat twmei piumei twmei kiu theihmei nganvna kamei piu kanmei pu the. Kumna Ravguangc rui na kata ta nzian the, kapu ta nzian the, kum zaeng khou na Noah ti hei swthei nuh, swthei nuh khang, swthei puni the twmei nganvna tha the kumna swthei ma kalou kanmei ta Ravguangc na kalung ning tha lan talou the. Kapu lat piu e twmei kani mei thay the, Ravguangc ni thay the. Kapu lat piumei pu the. Kapu lat piumei akhat rui na Zaptha twmei rih tatmei pu khat na, Zaptha napui kazanc hylou mak ge. Zaptha hei rih tatmei ganv khou kamei rui sa e, samei ki tu kum sa bo. Poubauhmei Ravguangc khou kamei latryan sw the. Poubauhmei Ravguangc le rih tii ngamlou e tw the, ai kai guang nam ganv khou, kaikhunc khou ai ariu reyliangmei, akai kaikhunc, kai guang dat saeng khou ariu reyliangmei tei Ravguangc khang ringh kan ni the, dauna kan ni tw salou the. Rih ngam chang the, kamei guang nam ganv khou kanoupui rui na alamna kanou rih ngam, kapu rui rih ngam the, guang timna neilou hang the. Neilou hang a kamei guang the. Ariumei ganv khou kanou alam guang tei kanou thu thay dam khamei ta, kapu neilou hang a guang khou kanou tei kanoupui howmei ganv khou kamei lungning mpeyna kabiu the. Kummei tiki kamei rui sa the, ai rui na rih ngam mak guang de rui the, ariu reyliang tei Ravguangc kan ni the salou tang the twna. Kanoupui rui tu kum tha sa bo, pu de, nang rui samei ta kum kan di tho. Pu le nang rui na salou kanmei ta ata kan nimei ki kat do, na ai nuh the tw sa. Kummei ki bu nai ni thu ai sing dan tana ai virgin thanmei de, ai pammei nunc guay lana ai raklung ta ni bu nai tiilou e. Heikummei Noah hei mpeyna kapui kapu lat piumei, obey your parents twmei kiu theihmei nganvna kaloumei pu, pui akhat the. Mi hei the kapui kapu lat piumei, theihmei nganvna piumei. Aniu kummei tuang alau nunc guay piu ngam da twmei tei aniu thay khou nai e. Zaeng khou pu nunc tuang tingmei Father Day nunc hei Noah nunc tuang role ni nai e. Noah nunc rui na kapui kapu ta sakhung sw khang, sei tingmei kummei thu kapui kapu, kapu khang gift tiiloumei tuang nai e. Pu sei pirang, tabui bui gagaymei kapu khang diuloumei tingmei the, kapu ta sakhung swmei tingmei the. Mi zaeng khou na sei tingmei hei Ravguangc khou alau nunc guay rui na kapu nunc kalumlou nina re. Pu hei nai tana ai maansei sw tuang ning e, kapu ta sakhung swna kapu khang kalumloumei tingmei the. Mi tuang tingmei hei kapu nunc rui ni kanow nunc guay khang kalumlou nimei tingmei the, suanlou nimei tingmei the. Zaeng khou mi guay hei kapu tuang role, kapui tuang role kanei tha lana, Ravguangc tuang tha buna tau khang kum pum, nang khou kapu rui na kanow ta kadatlouna ravsaeng khou nduanglou the, kanow nunc guay na kapui pu lap the, kum ngammei tuang kaikhunc na thu Ravguangc nac nunc tuang kaikhunc di the. Sumhmei taimei kaikhunc the, ravchap rari taimei kaikhunc the, nsuzaenghmei kaikhunc sw kan the. Nang sei tingmei khou Father Day nunc hei, nac nunc guay rui na lat piumei, pu nunc guay rui na kanac nunc guay kadaloumei ravsaeng khou, saengzaloumei, mik kanei tuang role hei, kasuina ta khou twmei sei Father Day nunc, Father nunc guay khou, khatni ala nunc guay khou, mi tuang message tiilou tuang the. Swlou thaloumei nunc guay khou, suaihiam gayna tiilou kan diu, nangniw kai kakhun guay tei, pu gaymei, nac gaymei kakhun swna, Ravguangc ta sauriumei kakhun sw kan di tho, nunc guayna khou kadian tuang the. Nunc guayna khou suaihiam gayna tiilou kan diu, Jisu zanc khou rui. Amen.